pamilya da ri Mirna at Flore Layug, Cesardas at Luz Medina. Para king kebaitan da ri Dolores Coloma at Audrey Vernice Galang. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, Leila Abiog, familia da ri Lenin at Evelyn Malang, Philip Mendiola Senior, Michael Angelo Mariano, Vivian Cheryl Serrano, Mary Manette Pineda, familia da ri Manapul Adriano, Mary Grace Sabado, Rowelyn Ann Nicdao, Joed Dimitui at Karen Joy De Jesus, familia nang Nenet Valdecantos. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Jesus Simbol, Maria Cristina Nunag Lagman, Ryan Regner Almario, Richard Cabalya, Jose Mercado, Joel Redoblado, Elaine, Erwin at Gabby de la Cruz, Francisca Manapul, Nilo Udan, Paz Swing, Jennifer Tolosa, Ronald Nicdao, Marilyn Mangalus, Cyril Anjo Suplico, Esther Gangcuangco, Gloria Arevalo, Annalyn Ocampo, Merla Mangalus, Quirino Viray, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyaun a bie, di Norma, Among Herwin Bulaon, Among Rustico Cuevas, Aurelio Galletes, Ramon Carion, Juanita Lagason, Manuel Tongio, Mark Louis Tongio, Florentino Yumul, Juan Paulo Estanislao, Carlos Hulana, Tranquilina Pineda, Baby Glornita Gania, Imelda Talorin Maglaya, Monica Jane De Jesus Asilo, Doctor Reynaldo Balboa, Rodito Nakpil, Rodolfo Rosario, Ramiro Gintu, Apolio Tañedo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Antipona para king pamagmula. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku no man ubalang, uling ika ing kakung katambayan, O Dios a Ginu ku. Kaluguran kung kapatad, mititipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at pakalulu ning Ginu yang mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pauli ning mikasala tamu king Dios at karing parang tau, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang mituburan ban pakayapan mu ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mung ausan sumisi ring palpikasala, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan king wanan ning Ibpa, ba na keng patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, lelangan mu kami king sarili mung larawan, at ing Anak mu tinggap na ing kamatayan para king kekaming kaligtasan. Saupan mu kaming magbante king panalangin karing sablang oras, mitimawa ke sana king kasalanan, potang lakwan mi ne iting yatu, at magtamasa king kekang kapayapan, mangga man kapilan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing kekaming panaral, ya ing Kristo a sinubling mebie. Makananu rang asabi ding mapilan kekayu, king ding mete e la subling mie? Nung iti katutuan, mangabaldugan king i Kristo e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, alang kuenta ing kekatang ipanaral, at alang kuenta ing kekayung paniwalan. Maygit kaniti, mayakit ing maglaram kami tungkul king Dios. Uling sinabi mi king pepasublian neng mebie i Kristo. Dapot, e ne pala pepasublian mebie, nung katutuan king ding mete, e la ba mipasublian mie. Uling nung ding mete e la sinubling mebie, i Kristo man e ya sinubling mebie. At nung i Kristo e ya sinubling mebie, ing kekong kasalpantayanan alang kabaldugan, at atiu ko pa king pamikasala. Mangabaldugan mu naman king ding meniwala kang Kristo at mengamate na, e la pa miligtas. Nung ing kekatamung kapanayan kang Kristo para king bie mung iti, itamu ring taung makalunus dili keti king yatu. Dapot, king katutuan, i Kristo, sinubli yang mebie, at ya ing katutuan, king ding mete, subli la namang mie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu karing dalit. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Ulitan taya pu. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. O Ginu, pakiramdaman mu ku, katuliran ing aduan ku. Kakung dalangin mirasa king kekang panandam, uling ing tau kung e mapaglinlang. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Keka mamaus ku, o Dios ko, uling pekibatan mu ku king sanang tingiran kakung pamanyambitan. Ipakit mu ing alang kupas mung pakamal, o Talapagligtas ding kekang magsantung. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Ingatan mu ku antimong pekamal keka. Lalam mung pakpak, ingat mu makanyan sana. Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku neng abak, tula kumat mu ku, uling atyu ku arapan mu. Ginu, potang ing lupa mu kaku yang tangalan, kumat mu ku king tula. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, at ilu keka ring amanu ning bie alang angga. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minta ya i Jesus karing balen at karing baryo, penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Tinuki la keya ring 12 alagad, at ding mapilan a babaing likuan da ding espiritung marok at meulu king sakit a miyayaliwa. I Maria a mayayaus Magdalena, a nung kenu no pepalwalan ding pitung demonyo. I Juana, a asawa nang Cuza, a miyembru ning gabinete nang Herodes. I Susana, at ding aliwa pang babai. Deti gagamitan da ing sarili rang pibandian king pamanyaup da kang Jesus at karing alagad na. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Minta ya i Jesus karing balen at baryu, tinuki la keya ring 12 alagad, mapilan a babai a likuan da ding espiritung marok. Mayap a bengi pu, kaluguran kung kapatad. Siguradu ku pu, kalupa ku, dakal mu naman kekayu amimiss da na ing magpasyal, e pu makanyan? Deng sigurung sadyang mumunta king mall o kaya kareng restaurants, atat na atat na lang bisang munta karening pasyalan. Dakal mu naman kekatamu, siguru, atin kayung planung mag-abroad. O neng uling mig-lockdown, anya mepurnada ing anggang bakasyun. Aku mu naman pu, I am a travel person. Mahilig ku pung magpasyal. At karening kanaku pung pamagpasyal, aranasan ku na naman ing magpasyal, siyempre, kayabe ding kanakung pamilya at kakaluguran, pero dakal mu namang pinandit ing migpasyal kung akung dili. Aganaka ku pu inyang banuang 2001, nya pung bayu-bayu ku seminaryo, ing mabilug ming familia, kayabe da pu reng pengari ku, deng kanakung kapatad at pinsan, migbakasyun ke pu. At asnang kasanting, makabaldugan, masaya ing bakasyun a milyari kanita. Ing mabilug a Cruz clan, mengari ya mung ditak namu mekumpletu kami king bakasyun. Anya sa't inya pung banuang 2006, 5 years after, inya pung lumwal ku seminaryo at mag-regency ku, sibuknan kung magbalik pasibayu ketang mismung lugal a kekaming pintalan inyang 2001, pero ngeni, aliwa namang konteksto. Bakit? Uling e ku kayabe ding kanakung pamilya. Akung dili, me, myself, and I, alone, traveling. Kaybat na nitang bakasyon a ita, itang not so happy and not so meaningful 2006 vacation, a-realize ku ing metung a importanteng bage king bie tamu. Nanu ita? That the meaning of travel is not in the destination, but the meaning of life's travel is in the journey itself. Ing kabaldugan na ning pamagbiahe, ning kayi ala ya man king pupuntalan. Nukarin o nanu ing magpasaya king biahe? Ing mismung pamaglakbe. Travel becomes more meaningful because of the, what we call, along the way experiences, especially when we journey with others. Wa neng kaya ating taung masaya potang magbiahe yang dili, deng adventurer, reng mag-backpack, karetang akakit ta kareng vlog, ne? Buri da ita. Pero as social being as we are, we are relational being, being towards others, anya sa't mas masaya, aminan ta't ali, potang kayabe ta lang maglakbe, magpasyal ding dakal a tau, deng pamilya, kaluguran, kakilala, kamag-anak, ne? Nya pin sa't potang atyu ku pu kareng makasanting a lugal, at akung dili, ngakung sasabi, sana atyu i tatang ku ampo i ima ku, banta akit da ining akakit ku. Sana atyu la reng kanakung kapatad, ding kanakung kakaluguran, ban kanita aranasan da naman ing aranasan ku. I think, my dear friends, as a travel person, Jesus also had this in mind. Ini mu naman ing atyu king isip nang Jesus. That is why, in many of his travel gospels, he would usually invite friends, disciples, to come along with him. Just like in our reading for today. Ngana ning Ebanghelyo, minta ya kanu i Jesus kareng balen at kareng baryo. Penaral na ing mayap a balita. Yan dili? Ali. Menuki ya, kimbira na la, tiki na la ding 12 alagad at mapilan kareng babaing meging kaluguran na. And in fact, meging benefactor na ning Apung Ginu. Ila reng sinaup kaya king financial a aspetu ning kayang pamagmisyun. I think Jesus as a travel person also had this in mind. Jesus in his adventures would also want others to experience the immense, graceful experience of his own experience. Nung nanu ing daranasan nang magrasya ning Apung Ginu, buri na namang ipadanas kareng aliwang tau. Nung nanu ing akakit nang masanting ning Apung Ginu, o ita mu naman ing buri nang pakit kareng aliwang tau. Anya sa't king metung a ebanghelyo, nganang sasabi ning Apung Ginu, nganang Jesus, "Where I am, you may also be." Nung nukarin ku, karin kayu naman sana. Anya sa't potang pagmasusyan ta ing Ascension Sunday, damdaman ta king ebanghelyo, mamanik ku, nganang makanyan Jesus, king banua, ban pagsadya da kung lugal king bale nang Ibpa ku. Uling nung nukarin ku, buri ku karin kayu naman. Ing Dios, palage ku pu, mig-enjoy ya king bie na keti yatu. Wa, balu tamu ing Dios, ibat ya king banua, tinipa ya keti, at manik yang pasibayu. His destination is heaven. Pero palage ku king pamaglakbe nang Jesus keni king yatung aiti, siguradu ku, mig-enjoy ya naman i Jesus. Kareng dakal nang travel gospels ning Apung Ginu, akit tamung he is enjoying his travels, his journey. I imagine ke ing Apung Ginu, siguru, kabang lalakad la, banta e la mainip, kalupa tamu mu naman, mipapanatya la kareng pali-paling kuwentu kareng alagad na, ne? Makanyan tamu. Dimdam ta na, andat mikikit tamu, kukuwentu tang kikuwentu, pali-paling kuwentu. Pero e ta sasawa, maili tamu pa murin. Palage ku i Jesus, makanyan ya naman. O kaya, siguru potang ating masanting a lugal, kabang maglakbe la't lalakad i Jesus, managkat ya naman kareng alagad na. Atin lang wacky picture, ne? Mag-picture lang wacky, kayabe da reng kayang disipulos. O kaya naman, potang meranup la i Jesus, agkat no reng kayang kakaluguran, ketang tusuk-tusuk, ne? Kwek-kwek, banana cue, fishball, buko juice, potang danupan la. Kalupa tamu, we enjoy, Jesus enjoyed his life journey because of the along the way experience with others. Neng kayi pu, o ini nga akakalingwan tamu. Because we are geared towards our end. Anya sa't akakalingwan tamu to bask in the beauty and meaning of the present. Masyadu tamung preoccupied, ban kanita miras tamu ketang pupuntalan tamu. Angganang masakripisyu, ing karanasan tang kasalukuyan, e ta adidinan pakabaldugan. Kalupa na mu ning kasalpantayanan, ninu mu ing e bisang miras king banua? Pero neng kayi, ing extreme experience ta naman, pane namung ing isip at kekatamung gagawan, it is always geared towards heaven. Akakalingwan tamu na ing pamaglakbe keti king yatu, kailangan taya namang enjoy antimong tau. Anya sa't ing panagkat na ning Apung Ginu, kalupa na nung makananu yang mesaya keti king pamaglakbe na king yatu, itamu mu naman, let us enjoy with the along the way experience, especially with others. Kabang ating panaun, pakamalan tala ding kekatang pamilya, abayan tala ding kekatang kakaluguran, iyagkat tala. Kumustan tala ding kekatang siping a bale. Let us journey with them happily and meaningfully. Ing yatung iti, ing pamaglakbe tamu, it is always a winding journey. Masakit, mapagal ing maglakbe keti yatu. At ing panalangin ku kaniting misang iti, sana ing bie tamu, at e ya mu kabud makapainturu king arrival tamu, king final destination, and that is heaven. Importante ita. Pero ing panalangin ku, sana we may enjoy every along the way experience, especially with people. Love until it lasts. Bask in people's kindness. Do good every day anggang agyu tamu. Enjoy every along the way experience in this earthly journey. To end, my dear friends, aganaka ke pu itang one African proverb. Sasabian na, "If you want to go fast, walk alone. But if you want to go far, walk together." Nung bisa ka kanung miras, maligwa king pupuntalan mu, e ka manuki. Pero nung bisa kang miras malaut at masaya, manuki ka at tuki ka karing aliwang tau. My dear brothers and sisters, I pray that every day we may walk together so far and go far with our families and friends as our companion. And let God be always our guide. Amen. Talakad ta pu. Kakaluguran, manalangin tamu king sinubling mebie Kristo, ban miragdag ing kasalpantayanan ta keya, at ban mipagkalub tang sikanan a lub patutu keya. King balang kayadwanan nga tang sasabi, Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing sablang Kristiano, gamitan de sana ing sakramentu ning pamagkumpisal, ban keta makipagkasundu la king Dios at karing aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing sablang obispo at pari, kambe ning makaapostol a kayapan lub, parati la sanang makasadyang sumuyu karing manintun pamakikasundu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. para karing anggang atyu king pamangailangan. Atuklasan de sa i Kristo king espiritu ning lugud, pamikakapatad karing magmalasakit karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para kekatang makatipun keti, atuklasan ta sana ing tula ning pamipatutu kang Kristo, kapamilatan ning pamanyapat mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malaguang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ring familia da ri Ricardo Sibal, familia da ri Mirna at Flor Layug, Cisardas at Luz Medina. Para king kebaitan da ri Dolores Coloma at Audrey Vernice Galang. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Maribel Mangdela, Leila Abiog, familia da ri Lenin at Evelyn Malang, Philip Mendiola Senior, Michael Angelo Mariano, Vivian Cheryl Serrano, Mary Manette Pineda, familia da ri Manupul Adriano, Mary Grace Sabado, Rowelyn Ann Nicdao, Joed Dimitui at Karen Joy De Jesus, familia nang Nenet Valdecantos. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Jesus Simbol, Maria Cristina Nunag Lagman, Ryan Regner Almario, Richard Caballa, Jose Mercado, Joel Redoblado, Elaine Erwin at Gabby de la Cruz, Francisca Manapul, Nilo Udan, Paswing, Jennifer Tolosa, Ronald Nicdao, Marilyn Mangalos, Cyril Anjo Suplico, Esther Gangcuangco, Gloria Arevalo, Annalyn Ocampo, Merla Mangalos, Quirino Viray, at ing kekatamu pung kura paroko, i Among Norman, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung miyaun a bie, di Norma, Among Herwin Bulaon, Among Rustico Cuevas, Aurelio Galletes, Ramon Carion, Juanita Lagason, Manuel Tongio, Mark Louis Tongio, Florentino Yumul, Juan Paulo Estanislao, Carlos Hulana, Tranquilina Pineda, Baby Glornita Ganya, Imelda Talorin Maglaya, Monica Jane De Jesus Asilo, Doctor Reynaldo Balboa, Rodito Nakpil, Rodolfo Rosario, Ramiro Gintu, Apollo Taniedo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, lipat ning kekeng kainan, pagkalub mu ing apayaslag mi ing lugud mu king yatu kapamilatan ning pamikawangis mi keka. Mananu na sanang ing kabilugan ming pamisip, miyarap ya king pamaglugud keka, at karing aliwa antimo nung makananu mu keng liguran, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king metung a sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting tinape. Ibat king gabun para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king metung a sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting alak. Ibat king ubas para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, king kamatayan ning kekang Anak, linupig mu ing kamatayan pepasari ning kasalanan. King upaya niting sakramento, panatilian mu keng mapamintu king kaburian mu, angga king kamatayan. Lakwan mi ya sana iting yatu king mitmung tiwala at kapayapan, at miras na ke man sanang makirake king kalam ning kayang pamanyubling mie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pamanyubling mie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pesalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu yang pesalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung balayan, makalaganap ya king metung a yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francesco, ing kekaming Papa, kang Florentino at Pasiano, ding kekaming Obispo, kang Among Norman, ing kekaming Kura Paroko, ding sablang pari, relihiyosa at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose ing kayang esposo, kayantabe da ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Antimong anak ning Dios, maus tamu king Ibpang atsu banua. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabius king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, pamayapan me pong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe yang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Alang ninuman kekatamu ing mabibie para mu king sarili na, ala mu namang mamamate para king sarili na mu. Inya mabie ta man o mete, king Ginu ta pa murin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king pamananggap mi kareting banal a misteryo, a mangakung alang kapupusan a bie, manalangin kami para king malugud mung saup king oras ning kamatayan mi. Pagkalub mu ing tanggap tagumpe arapan ding kekeng kasalang, at idala mu ke sana king alang anggang kapayapan, king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. Manalangin ta pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Judas Tadeo, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa meyari ne, ume tamu king lugud at pakalulu ning Dios. Salamat king Dios. King lagyu na pu ning kekeng kura paroko, i Among Norman at ding parokyanos, pasalamat ke pung dakal, Reverend Father E.J. Cruz, kambe king pamagselebra king misa. Thank you po.